si ertobahen, kerina enggo sada. Kita enggo alemina maka si alemenna roti enggo icepikna, anggur enggo idudurkenna man banta. Ia me si mada persadan badia, aloken kula dareh Juru Selamatta. Dibata ndilo kita ersada ras Ia. Pulung i adepenNa, gelah kita badia. Ersurak me malekatNa, raduken kita pemuliaken gelarNa. Pesikap ukurta bas dahi Dibata, aloken kula dareh Juru Selamatta. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Mari kita bengket ku persikapen ibadahta i bas minggu enda. Mari sipesikap pusuh ras ukurta guna ngadap Tuhan. Mari kita ngerende i bas Kitab Ende-endenta nomor 183 ayat 1 ras 2. Kegeken ikut Yesus, nan kayu silangna, angkatken panji raja, ikutlah ras Ia. Arapkenlah gegehna si berkat erperang, Tuhan Yesus me temanta, tentu kita menang. Kegeken ikut Yesus, begi man dilona. Ras alu ate tutus, pujilah gelarNa. Musuh man lawanenta, kuasa si gelap, la lit kebiarenta, ras Ia menang kap. Turang ras senina i bas Tuhan Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidekehken momo kerna perdalanen perpulungen, banci sinin i bas kertas momonta penekanen, e maka wari enda kita ngelakoken lakon persadan si badia, janah pe i bas wari enda PA Mamre gabungen, jam 18 ilakoken kari i Holis, i teruh tuan rumah sektor 7. Enda momo penekanen man banta kerinana. Bujur. Kekelengen Tuhan, minggu enda e me wari raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka arah kebaktin enda, mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Mari kita ngerende i bas Kitab Ende-endenta nomor 245, ayat 1, 2, ras 3, perpulungen tedis. O Kesah Si Badia, pegarapi-ngapindu bas pusuh kami kerina, si enggo dat pendilondu. Talangi pinggel kami, terangi pusuh kami, petetap ukur kami, ngaloken pendilondu. Suruhndu kami. Sibenaken kebaktinta. Kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Yesus Kristus, si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata atau invocatio. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta. E maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. Galati 5 ayat 25. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 244, si pemena ras si peduaken. Usur min o Kesah Tuhan, bengket ku pusuhku e, maka kata si nisuan turah ras erbuah pe. Kam i bas Dibata nari, kepkeplah ukurku e, pasu-pasu pendahin, maka aku genduari daram tuah si tetap, alu ate si telap. Kam benana kegeluhen si mahanca ukur terang. Kam si jadi persuruhen, lah kerajangndu enggo menang. Maka perpulungen kari tutus ngikut Yesus kam, janah Ia peserap i bas dosa doni nari, jadi dungna me bage bagi kam badia pe. Perpulungen banci kundul. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia, siogeken secara responsoria. Dibata Bapanta si mulia, enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Ngaku aku, o Tuhan, megati lenga kusikapken pusuh ukurku, jadi ingan KesahNdu si Badia ngkuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Ngaku aku, Tuhan, megati aku lupa maka enggo ibereNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku. seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben. Lepak aku i bas encibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole sigejapken kelepakenta i bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Amin siakuken dage salah lepakta man Dibata, arah ende-endenta i bas Kitab Ende-enden 76, si pemena, pedua ras peteluken. Asa bancina perpulungen ipindoken tedis. Kata pergegeh i bas Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta guna mpegegehi kita i bas geluh enda. Nina, "Kubereken kesahKu man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatKu terkelin kap." Yoel 2 ayat 28a ras 32a. Sipuji Tuhan alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 288, si pemena ras si peteluken. Kudusken kerina geluh. bas dalin geluhku, cikepndu tetap tanku, keleng atendu tuhu. Alu kuasa kesahndu, pengasupndu aku, e maka la kulupa babinken gelarndu. Perpulungen banci kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata, bagin si pemena, e me ibuat i bas Kitap Johanes 7, ayat 37 seh 39a. Johanes 7 ayat 37 seh 39a, iogeken kami secara tunggal. Perikopna e me kap ulu lau kegeluhen. Ayat 37 nina Dibata bagenda, "Wari pengkeri-kerin kerja e, e me si pentingna." I bas wari e tedis Jesus jenari ngerana Ia alu sora megang, nina, "Ise muas rehlah ku Aku, gelah ia minem. Bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Kalak si tek man bangKu, erburak i bas ia nari lau si mereken kegeluhen.'" Si ikataken Jesus enda, e me kerna Kesah Si Badia, si nandangi ialoken kalak si tek man baNa. Seh jenda me Kata Dibata si pemena enda, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Si pesikap ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Bapa, wari enda wari kemalemen ate man kami. I ja Tuhan kami mperingeti wari nusurna Kesah Si Badia, si jadi gegeh, si jadi penampat, si jadi keriahen man kami anak-anakNdu. Bapa, bahan dage maka KesahNdu Si Badia e, si iberekenNdu man kami kerina, ngerajai pusuh peraten kami anak-anakNdu. Dingen lebe ka pe Bapa, banci kami nggeluhken kegeluhen kami, rikutken sura-sura Kesah Si Badia. Gelah alu bage Bapa, ermulia Kam i bas kegeluhen kami anak-anakNdu kerina. Kentisik kami megiken KataNdu Tuhan, pasu-pasu kami kerina, pasu-pasu pe kemahenNdu si nehken KataNdu. Bahan dage maka KataNdu e ka pe mpeteguhi, mpepaguhi kiniteken kami. Maka kami kap anak-anakNdu, si i bas pasu-pasuNdu, iberekenNdu Kesah Si Badia nemani kegeluhen kami kerina. I bas Kristus Yesus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas Kitap Roma, Roma pasal 8 ayat 8 seh ku bas ayat 11. Roma pasal 8 ayat 8 seh ku bas ayat 11. Enda kari siogeken peganci-ganci dilaki ras diberu, sibenaken kari i bas ayat si 6 i bas kita si dilaki nari. Roma 8 ayat 8 seh ku bas ayat 11, mari sibenaken i bas kita si dilaki i bas ayat si 6. Kalak si nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia la banci ngena ate Dibata ibahanna. Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Terjeng jenda katenda, Syalom man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, tema seh man banta nina nggeluh rikutken sura-sura Kesah Si Badia. Nggeluh rikutken sura-sura Kesah Si Badia. I bas kata tema enda, enggo ka ndekah la erpantun, cubaken kami erpantun, mage kin ya. Kata Dibata isehken pandita ras pertua, tawa cirem perpulungen megisa. Payo nge. Oh, nteh la bage maksud kami, nteh la bage. Kata Dibata isehken pandita ras pertua, tunduk ras munduk-unduk perpulungen megisa. Apai nge? Apai nge si payo e? Payo duana me. Ya, payo duana. Enggo lit si cirem, e maka siulangi. Kata Dibata isehken pandita ras pertua, tawa cirem perpulungen megisa. Gelah tuhu-tuhu malem ateta. Nggeluhlah ngikutken sura-sura Kesah Si Badia. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, ras-ras kuakap sieteh kerina rusur isingetken man banta maka nina, upah dosa adalah maut. Upah dosa em kematen. Upah dosa em kematen. E maka, adi kataken upah dosa em kematen, uga pa pe buena ertanta, uga pa pe tinggina jabatenta, pangkatta, uga pa pe kita enda kalak si mehamatna, e la banci naluken kematen. Jadi ertanta, pangkatta, kehaganta la banci naluken kematen. Manusia ntah pe kita enda la banci mengandalken erta, kehormaten, kekuaten guna banci mpegeluhken kegeluhenta ntah pe guna banci nilahken dirinta i bas kata kematen nari. E maka ras si e kepeken Dibata ngenca si ngasup mbereken kegeluhen, Dibata ngenca si ngasup mbereken kegeluhen, e maka i bas ayat 10 ndai bas kitab Roma ndai katakenna, "Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa." Kai pe si lit bas kita bas doni enda la ngasup, tapi lit Dibata si ngasup erbahanca gia kita mate bas dosa kulanta enda, tapi tendinta nggeluh. E maka perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, tentuna enda jadi sada pengataken bujurta man Dibata. Ternyata kegeluhenta la kepeken terjeng si perjuangken bas doni enda ngenca. Ternyata hidupta enda la kepeken terjeng doni enda ngenca. Tapi lit kegeluhen si lebih sikap, si lebih dem kemalemen ate, si sikapken Dibata man banta kerina, i bas kita erkiniteken man Dibata. E maka, Adi bage, i bas kita ngataken bujur man Dibata ndai, i bas Ia si mpegeluhken kita i bas kematen erkiteken dosa-dosa ndai nari, e maka adi bage ikatakenna, maka banci kita ndatken kai si isikapken Dibata e. Bas ayat 9 nina, "Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sikerajangen Kristus." Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, tentuna enda secara sederhana banci sidah ada dua pilihen i bas kita nggeluh i tengah-tengah doni enda. Nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, ntah nggeluh rikutken sura-sura Kesah Si Badia. Bas dua pilihen e, maka rusur ka pe sibegiken kata-kata nina, "Hidup adalah pilihan." Wari enda itawarken man banta, kita pilih yang mana. Bas kita pilih yang mana e, enda ka pe mbereken sada pengajaren kedewasan i bas kegeluhenta. Daka megati kita ngerana bagenda. Engkai maka si anu ndai bage, bage, bage ningen? La nge erdahin Kesah Si Badia bas ia ninta. Bage kin, kalak ah gutul, Kesah Si Badia ka si ban salah. E, bage kin biasa bas kegeluhenta enda. Engkai maka si anu bagenda, bagenda? E, la nge erdahin Kesah Si Badia. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, hidup itu adalah pilihan, kegeluhenta enda pilihan. Kita ateta ngikutken sura-sura Kesah Si Badia ntah ateta nggeluh rikutken sura-sura ukurta sebagai manusia. I bas si e, kalak si erkiniteken nina Dibata harus tegas, harus memilih satu di antara dua. Nina Dibata man perpulungen Laodikia, "Adi melas pe kam lang, mbergeh pe kam lang, tapi mber nge kam," maka nina Dibata, "Kuutahken kam," nina. Kuutahken. Jadi, kita harus memilih warna yang jelas, la banci abu-abu, la banci plin-plan. E maka bas kita ibereken pilihen enda, i bas kita memilih, lit cerita masa-masa penjajahen mbarenda. Aku lenga nggeluh je. Ntah lit kam si enggo nggeluh mbarenda je, saja bage masa-masa penjajahen mbarenda, lit terjadi sada masa dua penjajah Indonesia enda. Belanda lenga lawes, Jepang enggo reh. Belanda lenga lawes, Jepang enggo reh. E maka, bas keadaan si bagenda rupana, lit sekalak jelma, ia terjebak di tengah. Ia terjebak di tengah. Arah kanan pasukan Belanda, arah kiri pasukan Jepang. E maka rehna bas ukurna, "Uga gelah aku selamat, uga gelah aku selamat." E maka reh nina, "Adi arah kanan Belanda, kupake topi ras baju Belanda. Adi arah kiri Jepang, kupake celana ras sepatu Jepang." Bage banna, bage banna i bas ngukurken dirina uga banci selamat. E maka natap kalak Belanda, ah, teman arah datas, teruh imbang. E maka reh ka Jepang, ah, teruh teman, datas imbang. E maka buatna me kesimpulen, Belanda tembak arah teruh, Jepang tembak arah datas. Getem kal teman ndai, atena ndai nelamatken diri, dage mage atena ndai nelamatken diri. Jadi, bas hal si enda ndai ka pe, bage kam, nggeluh rikutken sura-sura kesah, nggeluh rikutken sura-sura daging, sura-sura ukur, e jadi pilihen. Adi kadang-kadang ateta nggeluh rikutken sura-sura kesah, kadang-kadang ka ateta nggeluh rikutken sura-sura daging, e mberat bas kita. E mberat bas kita. E maka, perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, tapi bas si ndai ka pe tentuna ras-ras kita ngeteh. Adalah suatu kemunafikan jika dikatakan manusia tidak memiliki keinginan. Bage kin ma munapik nge kita dikataken ka la lit kesura-sura ukur manusia. I bas si de, bas keinginen daging, bas keinginen sura-suranta, ise kin kak ndu kita enda la merincuh bayak? Ada kam bage, ise kin kak ndu kita la merincuh bayak? Ise kin kak ndu kita enda la perlu, ia, kuasa? Ise kita enda la perlu kesehatan? Ise kita enda la perlu kesuksesen? Si rusur ikataken kita ini adalah sura-sura kedagingen, sura-sura doni, sura-sura doni. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, sura-sura daging, keinginen-keinginen si kebayaken, erta, jabaten, pangkat, e sura-sura kedagingen ninta, tapi e kam si erbahanca megati kegeluhenta lit i bas keriahen, e maka i bas si e, adi sura-sura si bagenda ndai lit bas kita, e tentu jadi sada kesadaren man banta, maka sura-sura si bage e tidak akan pernah cukup, tidak akan pernah kita dipuaskan. E maka, Kesah Si Badia em si jadi pengendali keinginenta ndai. Em si jadi, gua gelarna, si ngajari, si nemani, dingen si mbereken pengertin man banta, maka i bas kam ndarami kebayaken, i bas kam ndarami pangkat, i bas kam ndarami kai si debanna kerina, si la terbatas ndai, e maka lit Kesah Si Badia si ngajari kita gelah ola min kegeluhenta enda digerogoti hanya oleh hawa nafsu, hanya oleh keinginan daging ndai. Mungkin kita lanai bo bage, tapi lit kang bage ikataken kalak, ntah ia pe lo ka bage banna, ntah ia pe lo ka bage banna. Megati kita enda, nggeluh enda bagi kebayan, nakin kebayan. Cerita-cerita kebayan, nah, enda kam kebayan, suanna galuh, e maka sungkun ia, galina lubang, galina lubang. Sungkun ia kebayan, kamu napain menggali lobang? Man kadendu lobang nuan galuh. Man kadendu galuh pan. Man kadendu man galuh gelah lit gegeh ngkali lubang. Man kadendu lubang nuan galuh. Man kadendu galuh gelah ipan, man kadendu man galuh gelah lit gegeh ngkali lubang. Bage-bage ngenca je kegeluhen e berputar, bage-bage ngenca je kegeluhen e berputar. Atau lit ka pe megati si begi ka cerita-cerita, kita hanya ngkeriken gegeh encari, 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 encari. Deka mage ke encari, encari, maka melala kal kalak Karo, enca sakit maka teh lit senna. Melala kal kalak Karo, enca meseng rumahna maka teh lit kepeken emasna 3 kilo. Megati kita enda, maka didaram-darami, da kam bage pe, e pe jadi sada, ia, jadi sada perenungen kang enda man banta. Lawes kita tempat tamasya, baik Bandung enda, baik luar negeri, baik i bas ingan ja-ja, adi bas Indonesia enda, adi gawah-gawah ngenen-ngenen kita bas ingan wisata bas wari Minggu e, ise je buen? Kalak Karo ntah kalak si deban, da kam bage ka ia. Adi nen kita ku Malaysia saja lebe, ku Malaysia saja lebe, adi kalak si deban ia gawah-gawah kin ku jah. Gawah-gawah, e maka erlangi-erlangi ia, naik ka diah ndai ia, ka iah ndai si das kabel-kabel ah ndai. Datasina, kita lang datas kursi roda. Datas kursi roda, sorong-sorong ku rumah sakit ah ndai. Kerina ulih ertata ndai. Kerina ulih ertata ndai. Perban, enggo lit sen 100 juta, e maka lit jah man tukuren 110, darami ka merehen ngereh ka 10 juta, tukur ka si 110 ndai. E maka pepulung ka, enggo ka lit sen 200, lit ka sen 200, lit ka je sen man tukuren ka 205 juta, pinjam ka 5 juta nukur si ndai. Lanai sempat nukur baju pe. E maka ikan-ikan kuli tutung je rusur i. Dalam mencari kepuasan janah la pernah erpuas-puas. la pernah erpuas-puas. E maka Kesah Si Badia, e si mengendaliken keinginen-keinginenta ndai. E maka perpulungen si Tuhanta Yesus Kristus, tentuna arah Kata Dibata seh man banta enda si pemena lebe si perlu kal sibabai bas kegeluhenta, maka aku tidak mau kehidupanku digerogoti oleh keinginan sura-sura kedagingen. Ma bage ninta, aku tidak mau kehidupanku enda igerogoti sura-sura kedagingenku. Perpulungen si Tuhanta Yesus Kristus, e maka dibage uga gelah kegeluhenta lanai igerogoti sura-sura kedagingen ndai. Kata Dibata si jadi oratenta ndai enda adi sigargari kal terbagesen, enda mbabai kita alu istilah si gundari nina, supaya hidup kita semakin hidup. Gelah geluhta enda semakin nggeluh. Gelah geluhta enda semakin nggeluh. Hidup semakin hidup. Perpulungen si Tuhanta Yesus Kristus, uga kin imaksudken kerna kegeluhen si hidup semakin hidup? Adi doni enda ngataken seseorang itu hidup, adi utuh denga daging kulata enda, banci denga bergerak, banci denga bekerja, banci denga bernapas, banci denga berpikir. E kegeluhen si kataken doni enda. E kegeluhen si kataken doni enda. Tapi kegeluhen si itawarken Dibata i bas arti sesungguhna e me kegeluhen si i bas dirita, bas kegeluhenna ndai, bas fisikna ndai, lit je Roh Tuhan. Lit je Kesah Si Badia. Lit je Kesah Si Badia, seh maka i bas lit je Kesah Si Badia ndai, bas ayat 8 ndai katakenna, kalak si nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, la banci ngena ate Dibata ibahanna. E maka em keunikenta ras kalak si deban si la nggeluh rikutken Kesah Si Badia atau pe banci siistilahken yang tidak ada Roh Tuhan bas ia. Lit bedanta ras kalak si bage ndai. Bedata kai? Si jadi keunikenta, si jadi membedakan kita dengan orang yang tidak percaya kepada Kristus. Bas dirinta enda ndai lit Kesah Si Badia. E maka, ras-ras kita nggeluh, ras-ras kita erkesah, ras-ras kita ncari, tapi bas ras-ras kita nggeluh ndai, ras-ras kita nggeluh ndai, lit bedana kita ras ia, lit bedana kita ras ia. Kai bedana? Bahwa kegeluhenta ndai ikataken kita benar-benar hidup. Kita benar-benar hidup. Bas kita benar-benar hidup e, enda tentuna bagenda ngataken man banta. Perlu kal nge sirenungken, sikoreksi dirinta enda, apakah kita enda enggo benar-benar hidup, ntah hidup denga? Apakah kita enda benar-benar hidup, ntah hidup denga bage ia? Jadi, adi kataken kita enda benar-benar hidup, adi kataken kita enda benar-benar hidup, bagenda ia. Ikataken bas ayat 11, "Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Yesus e i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus bas si mate nari la banci lang mereken geluh si mbaru man kulandu si arus mate e, arah KesahNa si ringan i bas kam e." Ada hidup yang baru. Uga kin hidup yang baru si imaksudken i jenda? Perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, kalak si nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia la banci ngena ate Dibata ibahanna. Enda ikataken lebe. E maka bas si e, uga kin kegeluhen si ngena ate Dibata? Kegeluhen si tawarken e me kegeluhen si dem alu kemalemen ate, si dem alu dame sejahtera. Si dem alu dame sejahtera. Jadi enda sisik-siki dirinta. Apakah kita sudah benar-benar hidup atau kita enda masih nggeluh denga bagi kalak si deban? Perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, adi misalna man bandu kam Moria, da kam bage ke man bandu Moria kerina, man bandu Moria kerina. Lit senndu 300.000. Lit senndu 300.000. Engka bas lit senndu 300.000 ndai, meriah kal ukurndu, semangat kal kam, kutukurlah baju bibi atendu. Benar-benar hidup. Bage ia, benar-benar hidup. Tapi adi lit senndu 2,5 juta, e maka ertelepon bibi, "Tukur sitik selopku permen," nina, jungut-jungut kam, nggeluh denga. Nggeluh denga. Jadi, bage ka pe bas kegeluhenta kerinana. Dung kari kita lakon persadan, sitaruhken me persembahen. Mege kin. Adi lit bas ukurta erburak-burak, kusehkenlah persembahenku, meriah kal ukurta nehkenca, kita benar-benar hidup. Tapi adi, ya, enggo ka seh paksana persembahen, taruhkenna, taruhken, berarti nggeluh denga. Berarti nggeluh denga. Bage ka pe bas kerina dampar i bas kegeluhenta i tengah-tengah doni enda. Adi lit je kalak man sampaten, mis turak bas pusuhta, Tuhan, la kap lit bas aku, tapi ikut kal ateku muat bagin. Ikut kal ateku muat bagin. Adi e si turah bas pusuhta, e maka kitalah orang yang benar-benar hidup. Kita si lit Kesah Si Badia bas kegeluhenta ndai. Da kam megati lit Kesah Si Badia dingen e megati sikataken bagenda ia. Adi ertoto ia je kalak sakit, lit je kalak cempang, kiam, nina kiam, e berarti lit Kesah Si Badia bas ia ningen. Iblis pe ngasup erbahan si bagidi. Iblis pe ngasup erbahanca. Tapi adi lit ukur si meriah, lit ukur si meriah guna enda kubereken man temanku ah gelah banci senang akapna, iblis la ngasup erbahanca bage. Iblis la ngasup erbahanca. E maka perpulungen Tuhan Yesus Kristus, mari sisik-siki dirinta. Lanai kita ngataken, "Oh, ah, la erdahin Kesah Dibata bas ia." Lanai. Tapi sinen ku bas dirinta. Adi meriah ukurta guna nampati kalak, kita benar-benar hidup, lit Kesah Dibata ndai bas kita. Tapi bas grup-grup WA kuidah, lit list guna penampat bumi anggrek. Mbege. Lenga kuidah lit je deba bas pe, lenga lit nomor sada pe. Lenga lit nomor sada pe. Aturna min, mis je lit nomor sada, nomor seh ngadi keri kerinana, meriah ukurta muat bagin, berarti kita benar-benar hidup. Lenga diah ndai kuidah lenga bage kal bagelah. Sektor 5 dua kalak. Sektorku sektor 1 lenga lit sekalak pe. Aku pe lenga. Tapi aku situhuna enggo potong gaji. Aku enggo potong gaji guna siah ndai, maka adi aku ka kin kar lebe maka ikutkenndu kutama ka kari, ah. Dage, perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, enda ncidahken man banta, uga kita nggeluh i tengah-tengah doni enda, sikataken kita bahwa kerina hal si lit bas doni enda, e jadi sumber kebahagianta, e jadi sumber dame sejahteranta, e jadi sumber kemalemen ateta. Adi misalna nukur beras kita, da kam bage nukur beras kita, meriah ukurta. Tuhan, bujur, banci denga aku nukur beras, Kesah Si Badia lit bas kita. Tapi adi mis ka, beras pe enggo ka keri, sen pe kurang ka. Adi bage bas ukurta berarti lenga, lenga seh ku bas kata si ndai. Maka perlu denga kal. Adi kita enggo pekan doa, perlu denga kal si perbanyak jam doanta. Gelah banci bagi kata si ndai, nggeluh rikutken sura-sura Kesah Si Dibata, si erbahanca kita enda benar-benar hidup. Benar-benar hidup. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, enda me kata Dibata si ngasup kami nurikenca, Dibata si masu-masu kita, ras kita ertoto. I bas keleng ateNdu, Bapa, enggo begi kami kataNdu. Babai dage kami anak-anakNdu enda kerina gelah banci kami jadi anak-anakNdu si dem kemalemen ate bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami erkite-kiteken gegeh KesahNdu si Badia, e kap si mengendaliken kegeluhen kami. Ajari kami, Bapa, i bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, sepaksana kita gundari erbahan lakon persadan si badia kenca kita sada minggu i bas erbahan pekan doa. O senina ras turang i bas Tuhanta Yesus Kristus, genduari si bengketi me lakon persadan si badia, kenca kita sada minggu ngikuti pekan doa GBKP. Arah lakon enda ate Tuhan reh ku tengah-tengahta, gelah erteguhna persadanta ras Tuhan, janah reh teridahna persadanta ras kerina kalak si tek man Tuhan Yesus. Bagi Yesus ertoto kerna kita nina, "O Bapa, ertoto aku man baNdu gelah ersada min ia kerina. Ersadalah min ia ras kita, bagi Kam ersada ras aku, Aku ras aku janah aku ersada ras Kam. Ersada min ia gelah tek doni enda, maka Kam me si nuruh aku." Enda me kata Tuhan kerna lakon enda. Tapi gelah lit gunana, gelah arah lakon enda pe kita ndatken perkuah ate Dibata. Sieteh nge maka kita labo metunggung ikut i bas lakon enda, e maka ngaku me kita lebe. Sada, kurang tutus ertoto ku rumah pertoton i bas wari Minggu. Peduaken, kurang kal waktunta erbahan pertoton ras keluarganta. Si peteluken, kurang kesempatenta notoken perbeben temanta, perbeben kalak si deban. Si peempatken, kurang tutus notoken gerejanta, notoken dahin pebelangken Berita Si Meriah. Si pelimaken, kurang tek kita, maka lit ulih pertotonta. Ngaku me kita maka kerina si tersinget enda e me erkiteken dosanta. Ngaku me kita maka asa ngasupta alu penaruhken ras pengiahken Kesah Si Badia, ateta mperobahi perukuren ras peratenta, guna ngikutken Tuhan Yesus Kristus i bas ketutusen ateta ertoto man Dibata. Kasa kalak si bage ukurna, ialoken Tuhan Yesus i bas lakon persadan si badia. Dage kalak si kurang tutus ertoto, la mehuli lagu langkahna, janah ipemersikna ukurna, la arus iatankenna i bas lakon persadan si badia enda. La banci kam minem tare calung Tuhan, jenari minem ka tare calung setan-setan. La banci kam man i bas meja Tuhan, jenari man ka kam i bas meja setan. Tapi la isehken kata enda man bandu, maka mbiar kam ndahi lakon enda. Labo idahi Tuhan Yesus kalak si serta, tapi kalak perdosa idilona, kalak si ngakuken kesalahenna ras perlatunggungna, si erkadiola ras jera atena, kalak si medersa ukurna, si latih dingen beraten erkiteken dosa-dosana. Ia me kap idilo Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, gundari mari radu ras kita kerina tedis. Aloilah penungkunen si isehken man banta kerina i bas paksa enda si pemena. Tuhu ceda kal atendu kerna dosandu? Si peduaken, erpadan kam maka atendu tutus ertoto man Dibata erpalasken kiniteken man Tuhan Yesus Kristus. Si peteluken, erpadan kam nggit engkelengi Dibata, teman manusia, ras kerina tinepa Dibata i bas doni enda? Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Sidahi genduari Tuhan Dibata alu pertoton sekalak-sekalak ninta i bas ukurta. O Tuhan, kulebuh kami bas kelbung kesusahen si mbages nari. Dengkehken penderkuhku, o Tuhan. Begiken sorangku mindo penampat. Adi atendu ertaktak kerna dosa kami, ise kin banci pulah i bas ukumenndu nari? Tapi i bas Kam lit pengalemi dosa, gelah kami malang man bandu. Amin. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda pesuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken kata Dibata ngataken man bandu, "Desken remang erpagi-pagi dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu." Bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Banci ka kam kundul. Perpulungen sekelingi Tuhanta Yesus Kristus, mari ka ras kita rende sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 447. Kita i bas Tuhan, keleng ateNa kap kara bas pusuhta. Bas Yesus Tuhanta, je kita ersada, aloken kula dareh Juru Selamatta. La lit si erdobahen, kerina enggo sada. Kita enggo alemina, maka si alemenlah. Roti enggo icepikna, anggur enggo idudurkenna man banta. Ia me si mada persadan badia, aloken kula dareh Juru Selamatta. Dibata nilua kita, ersada ras Ia. Pulung i adepenNa, gelah kita badia. Ersurak me malekatNa, raduken kita pemuliaken gelarNa. Ersikap ukurta bas ndahi Dibata, aloken kula dareh Juru Selamatta. Marilah, sebab enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Jesus Kristus berngina i je Ia idudulken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, buatken, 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 buatken. Adi Tuhanta Jesus Kristus berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti cepik-cepikNa. IberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, panken. Enda me kulangKu, si ibereken man bandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage ka kenca enggo elah man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken, buatken, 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 buatken. Bage ka kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken inemken kerina taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, mari sipesikap ukurta, sibaba dirinta erpengendes man Dibata. Malem kal ate kalak si geluhna la erpandangen, si ngikutken undang-undang Tuhan. Malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa, si ndarami Dibata alu bulat ukur. Malem kal ate kalak si erdalan i bas dalan Tuhan, si la pernah erbahan kesalahen. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, i bas kita enggo dung erban lakon persadan si badia, gundari ibereken kesempaten man banta ngendesken persembahen khusus lakon persadan si badia. Kenca kari kita ngendesken persembahen khusus lakon persadan si badia, lit denga ka kari sekali nari persembahen si sehken kita, em persembahen i bas ibadah mingguta. Jadi gundari kesempaten man banta i bas nehken persembahen pengataken bujurta, i bas kita erban lakon persadan sekaligus kari sibaba calungta ku lebe enda. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 217. Meriah kal ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, ebinken min gelarNa si badia, ban Ia ngerajai sasina-sina. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Dagena mari pujilah Dibata si inget min kerina pemereNa, lah tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli mejadina kerajang jelma. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-nai nari genduari sepagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, gundari mari sibegiken sada puji-pujin i bas tim paduan suara GBKP Runggun Bandung Barat nari. Terpuji gelar Tuhan i bas puji-pujin si sehken tim paduan suara. Perpulungen si nilai Tuhan Yesus Kristus, gundari seh paksana kita ersikap i bas ngendesken persembahen pengataken bujurta i bas kita beribadah wari Minggu bas wari si sendah. Nina Kata Dibata man banta, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini." I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta ras ka kita rende sipuji Tuhan, 450 Kitab Ende-endenta. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami me persembahen bandu. Si pepulung persembahen, si endesken e man Tuhan, asa gegeh kengasupen, mari si persembahken. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami me persembahen bandu. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami me persembahen bandu. Perpulungen si nilai Tuhan Yesus Kristus, gundari seh kita ku bas doa syafaat. Mari ras-ras kita ertoto secara pribadi, ibereken waktu man banta. Enda kami kerina anak-anakNdu, Bapa, i bas kerina kecibal kegeluhen kami. I bas kami ertoto, bas kami erpengendes man baNdu tek kami, Tuhan. Kam melawat kami, Kam mereken gegeh, Kam megiken pertoton kami. Dingen i bas si e kerina, Bapa, malem ate kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ras-ras kami ngataken bujur. Enggo sada minggu kami ras-ras i bas pekan doa. Dingen i bas si e ka pe, Bapa, enggo ka pe ilakoken kami lakon persadan si badia. Pasu-pasu enda kerina, Tuhan. Bahan maka kami pe anak-anakNdu si ngaloken KesahNdu, dingen si mbabai diri kami ipimpin KesahNdu e. Gelah banci, Tuhan, Idat kami tuhu-tuhu makna kegeluhen, erti kegeluhen, sura-suraNdu dingen rancangenndu, i bas Kam mereken kegeluhen man kami tengah-tengah doni enda. Bapa si ni Surga, kami kap anakNdu si ndatken kemalemen ate, ndatken damai sejahtera, dingen kami kap anak-anakNdu si bas kerina dampar kegeluhen kami, jadi saksiNdu, ersinalsal dingen ermulia gelarNdu Tuhan i bas kami nari kerina, pasu-pasu kami. Bapa si ni Surga, bage ka pe ras-ras kami ertoto bas paksa enda, nandangi dahin-dahin gerejaNdu. Bapa, i bas kari karaben Mamre erbahan PA Mamre gabungen. Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu seh maka banci PA enda ka pe erdalan alu mehuli, terpuji Kam. Mamre pe reh gegehna, reh paguhna kinitekenna, dingen i bas si ka pe ertambah-tambah pasu-pasuNdu ku tengah-tengah geluhna bage pe ku tengah-tengah kegeluhen jabuna sekalak-sekalak. Bapa si ni Surga, bage ka pe enda kami kerina anakNdu, i bas kami mbenaken ibadah kami secara offline, bage pe silakoken kami i bas rumah nari. Bapa si ni Surga, bas si e kerina berekenNdu tetap man kami gegeh kesehaten, berekenNdu tetap man kami, Bapa, daya tahan tubuh si paguh, seh maka, Bapa, silakoken kami kerina mereken kemalemen ate. Bage ka pe ras-ras kami ertoto ras ngataken bujur. I ja Tuhan, enggo ka ibentuk panitia kerja rani guna tahun 2022. Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu kerina kekelengen kami, si enggo ipercayaken, si enggo itamaken i bas kepanitian enda. Bere dage Bapa maka banci i bas ia ndahiken dahinna, terpuji gelarNdu, dingen ertambah-tambah pe kemalemen atena. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ras-ras kami ertoto nandangi kekelengen kami, keluarga Nande Immanuel. I ja Tuhan, anak kekelengen si tergelar Immanuel Surbakti enggo leben ngadap man Tuhan. Janah bas si e Bapa, ras-ras kami ertoto mindo perkuah ateNdu, maka Kam si mereken gegeh, Kam si mereken pengapul, nandangi keluarga si tadingken kekelengen kami. Ndehara bage pe ras anak-anak kekelengen kami Immanuel Surbakti. I bas pasu-pasuNdu Bapa, megegeh ia. Bage ka pe orang tua, e me kekelengen kami Nande Immanuel. I bas pasu-pasuNdu Bapa, ia pe terapul dingen ngasup pe ia ngaloken kejadin enda. Dingen i bas si e pe Bapa, tetap idahna maka Kam kap Dibata, si campur tan i bas kerina dampar kegeluhenna. Bapa, bage ka pe ras-ras kami ertoto, ras ngataken bujur, nandangi kekelengen kami keluarga Praja Tarigan. I bas enggo ipelimikenNdu sekalak anak diberu, Joana Kristianta Audrey beru Tarigan. Bapa si ni Surga, i bas pasu-pasuNdu Bapa, ertambah-tambah keriahen ate keluarga enda. Bage ka pe anak si pelimikenndu, i bas pasu-pasuNdu Bapa, sehat mejuah-juah ia bas pertumbuhen daging kulana, pertumbuhen perukurenna, bage pe pengarapen kami kinitekenna pe paguh i bas keleng ateNdu saja. Bage ka pe nande si melahirken anak enda ka pe. I bas pasu-pasuNdu Bapa, cepat pulih kesehatenna, dingen i bas si e ka pe malem atena. Bapa si ni Surga, bage ka pe ras-ras kami ertoto, nandangi kekelengen kami Bapa Andreas Kevin i Bandung Pusat, i bas ia menjalani operasi, pasu-pasuNdu si erbahanca pedas pulih luka pasca operasi, dingen i bas si e ka pe kesehaten jadi bagin i bas kekelengen kami enda. Bapa si ni Surga, bage ka pe kekelengen kami keluarga Dani Yan Datsa Sinuraya. Bapa, i bas ipelimikenndu sekalak anak ku tengah-tengah kegeluhenna, ku tengah-tengah kegeluhen jabuna. Miracle Klarin beru Sinuraya. IberekenNdu gegeh, iberekenNdu kesehaten, dingen bahan dage Bapa maka malem atena i bas ngaloken pemereNdu e. Bapa si ni Surga, bage ka pe ras-ras kami ertoto nandangi anak-anakNdu si enggo ka nehken persembahen pengataken bujur, bage pe persembahen persepuluhen. Bapa si ni Surga, kekelengen kami, keluarga Peraja Tarigan, keluarga si la tersinget gelarna, i bas ia nehken persepuluhenna, Tuhan, keleng ateNdu si iberekenNdu ertambah-tambah ku bas kegeluhenna. Kekelengen kami keluarga pertua Bapa Febrianto Barus, kekelengen kami keluarga Nora Nande Andres Pandia, bage ka pe kekelengen kami keluarga si la tersinget gelarna bas sektor telu. Bapa si ni Surga, i bas persembahen persepuluhen, bas persembahen pengataken bujur, si sehken kekelengen kami enda kerinana, si erbahanca Tuhan tetap igejapkenna pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah jabu, kesehaten, pendahin, bage pe anak-anak, keluarga, enda tetap lit i bas keleng ateNdu saja. E maka Bapa, bereken kesehaten, bereken kejuah-juahen, dingen bahan dage Bapa maka banci i bas pendahin ras usaha kerina anak-anakNdu. I je pe igejapkenna tanNdu si melias, tetap njujuri si mereken rejeki nandangi kerina kekelengen kami. Bapa si ni Surga, bage ka pe ras-ras kami ertoto nandangi kerina anak-anak Tuhan. PerpulungenNdu Bapa, terkhusus orang tua kami si enggo lanjut usia. Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu tetap kekelengen kami orang tua kami kerina. BerekenNdu tetap kesehaten, berekenNdu tetap semangat, berekenNdu tetap Bapa maka banci i bas usiana si meganjang pe tetap ia ngasup menikmati kegeluhen dingen ermeriah ate, dingen ermalem ate. Bapa, bage ka pe ras-ras kami ertoto nandangi kerina anak-anakNdu si i bas paksa enda ka pe ia tetap denga menjalani perawaten guna banci ndatken kesehaten si sempurna. Bapa si ni Surga, tetap berekenNdu gegeh, tetap berekenNdu semangat. Bahan dage Tuhan maka banci wari-wari si bentasina, tambar si ipakekenna, perawaten si isehken man bana, i bas pasu-pasuNdu Bapa, erbahanca kerina anak-anakNdu, kerina kekelengen kami, enda banci ndatken kesehaten si sempurna i bas keleng ate Tuhan si nemani i bas ia. Bapa, bage ka pe ras-ras kami ertoto nandangi kerina anak-anakNdu si berulang tahun, bage pe bas berulang tahun perjabun i bas kurun waktu minggu enda. Bapa, kekelengen kami pertua Bapa Ela Tarigan, kekelengen kami Dean Epander Ginting, Chandra Lesmana Ginting, Bapa Brenta Purba, Rehulina Beru Surbakti, Nora Nande Armiana Sitepu, Bapa Dio Guru Singa, Nande Dika Purba, Yuni Kartika Beru Depari. Bapa si ni Surga, i bas pertambahen umur kerina kekelengen kami, ertambah-tambah kemalemen atena Tuhan. Pasu-pasuNdu iberekenNdu, kesehaten, kejuah-juahen dingen kemalemen ate, e kap itambahkenNdu i bas pertambahen umur kerina kekelengen kami. Bage ka pe keluarga Bapa Seren Ginting, keluarga pertua Bapa Prijia Sembiring, i bas pertambahen usia perjabun kekelengen kami enda Bapa. Ertambah-tambah kengasupenna guna banci sikeleng-kelengen, sisampat-sampaten. Ertambah kemalemen atena i bas kegeluhen jabuna. Dingen i bas si ka pe Tuhan reh ngasupna ia mbabai kegeluhen jabu, jadi jabu si ersembah man baNdu Kam Tuhan kami. Bapa, enda kami kerina anak-anakNdu, enda kami dingen pertoton kami, tek kami i bas keleng ateNdu, ibegikenNdu kami. Dingen idah kami, ialoken kami, inanami kami me ulih pertoton kami. I bas Kristus Yesus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, mari radu ras kita kerina tedis. Ras-ras kita nehken perpadanenta man Dibata. Enggo isehken Tuhan padanNa mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakta, anak-anakNa. Erpadan aku, o Tuhan, mereken pusuh ukurku jadi ingan Kesah Si Badia, ngajari ras nampati aku. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ringan i bas kegeluhenndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap nginget Kam si ngiani diringku arah KesahNdu si Badia. Kam me penampatku, si pengasup aku ngalaken kerina perbeben geluhku. Gelah kita tetap i bas perpadanenta man Dibata, sipenangkih ende-enden pujinta, Kitab Ende-endenta 274. Ertoto kita, sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia. Jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Kerna ibadahta enggo dung, mari kita masuk paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu, Tuhan si masu-masu.